كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Хаттар ду. ТӀагӀутский судище обращаться дан мегий? Цигахь болх бан мегий юрист хилар, адвокат хилар, кхин агӀор. Муьлхачу хьолехь суде ваха мегар ду, муьлхачу хьолехь мегар дац. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Дуьххьарлера оцу суде вахар мегаш ду я мегаш дац? Мегаш дац шариӀат доцучу кхечу долу цхьанна хьукамца судиться дан, судить дан мегаш дац. АллахӀа Къуръан чу боху: «ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون». АллахӀа стигалара доссийна долчуьнца хьукам ца деш берш, уьш керста нах бу аьлла. Хьукма АллахӀан бен дац. АллахӀ ву хьакам. Хьукам деш АллахӀ ву, хьукам Деланиг бен хила йиш йолуш дац. «إن الحكم إلا لله». Хьукма дан ма дац АллахӀан бен. Вукху аятехь: «ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك». Хьуна ца го, шаьш ийман диллина бу бохуш берш ца го хьуна? Хьуна тӀедоссинчунна, хьол хьалха пайхамаршка доссина долчунах шаьш ийман диллина бохуш берш хьуна ца го? Шаьш ийман диллина бу бохуш берш, يزعمون أنهم يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت. ТӀагӀутиг, шен хьукам дан тӀагӀуте боьрзуш берш. ТӀагӀутиг шен хьукам дайта цига боьлхуш берш, лууш берш. «وقد أمروا أن يكفروا به». Цаьрга амр дина ма дара, АллахӀа ала ма аьллера цаьрга, тӀагӀутан куфр де аьлла. И хьукам, тӀагӀут хьукмана, иза цунна куфр де аьлла. Цунна инкарло е аьлла. Иза къобал ма де аьлла, признать ма де аьлла, аьлла ма дара цаьрга. Цунна куфр де аьлла. «وقد أمروا أن يكفروا به». ТӀаккха окху тафсир дечу хенахь, Мухьаммад Амин аш-Шинкъити бохуш, цхьа Ӏелам стаг хилла, Дала къинхетам бойла цунах. Оха заман чохь хиллачарах ву иза. Цо аьлла, оцу аятехь билгал, АллахӀа билгал доккху шариӀат доцуш, тӀагӀут закон, тӀагӀут закон дуй, цунца хьукам деш волу стага, цунна и хьукам дан цига лууш волу стага, и хьукам деш волу стага, иза ийман диллина ца хилар. Цу диллина, ийман диллина ша ву бохуш ву АллахӀа цуьнга аьлла дела. Цундела иза Ӏеламнехан барт хилла лаьтташ ду, шариӀат доцучуьнца кхечу цхьа хьукамца, кхечу закона судиться дан йиш йолуш бац. ШариӀат доцуш ду, кхин нах оцу закон кӀел бахка бан, цунна судить бан йиш йолуш дац. ШариӀатехь билгалдина, охьадиллина ду и, дезахь, ца дезахь, луучун лууш, ца луучун ца лууш, и вайга хоьттуш дац. ШолгӀа хаттар. ХӀинца цхьана агӀор мегаш ца хилча. И аят хьенан хьокъехь доьссина ду? Дуьххьара и аят, цунна хьан доссар масийтта бахьана ду цигахь, царах цхьаъ, пайхамар заманчохь цхьа мунафикъ стаг хилла. Цунна жуьгтичунца цхьа дов даьлла, цхьа къовсам хилла. Шайшиъ нисдаьккха, жуьгтичо аьлла, пайхамарига, Мухьаммадига хьукам дойтур ду вайша аьлла. ХӀунда аьлча царна хууш ма хилий, Мухьаммадс нийса агӀор бен хьукам дийр доцу, цундела ша шен хьакъ ша нийса волу дела, вукхунна лууш хилла-кх жуьгтичунна Мухьаммадига хьукам дайта, хӀунда аьлча цо нийса агӀор йистдоккхур йолу дела. А вукху мунафикъ стаг ву, КаӀб ибн Ашраф бохуш, оцу жуьгташна хьалхаваьлла цхьа эла хилла, цунга дойтур ду вай хьукам аьлла хилла. Цунна хьокъехь доьссина аьлла догӀу, цхьа бахьана иза ду цунна. ТӀаккха цундела цунна цӀе а ца хьахийна АллахӀа. Иза Къуръан чу хьаха ма ца вина, и мунафикъ стаг цӀе. Цундела цунах иза, цунах мел тера верг бохург ду иза. «يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت», оцу тӀагӀутиг хьукам дайта лууш берш аьлла. Цундела милха а цо бун болу болх мел беш верг, цу кӀел вогӀуш ву. Разница яц. Ахь конституция, французский конституция дича, ахь английскийчунца дича, ахь российскийчунца дича, разница яц. Ахь даже баккхийчу нехан закон дуй, баккхийчу нехан, баккхий наха йистхуьлуьйтур ю бохуш, тайпанаш юкъахь дезаш долу законаш, цаьрца мегаш дац судиться дан, суд дан, шариӀатаца хила езаш. Дала боху, пайхамар бохучу агӀор. Амма хӀинца шолгӀа хаттар мичахь ду? Хьо, масалан, махкахь вехаш ву хьо, цигахь шариӀат дац цигахь. Керстанийн махкахь ву хьо, Европехь хуьлийла, Россияхь хуьлийла, муьлххачу меттехь шариӀат лелаш долчу меттигахь. Цигахьа и суд йиш ю, хӀинца хӀун дан деза? Со цига меттехь Ӏаш хилча, сан хьакъ хьан муха дерзо деза? Нехан зуламах лар муха вала веза? Эцу меттехьа хаттар кхолла. Нагахь санна Ӏеламнаха массара бо, хьо вынужденно волу, хьо мукрах волчу хенахьа, хьо вынужденно волуш, хьо судить веш валахь, хьа а лаьцна чу вуллуш цхьа судить веш валахь. Эцу меттехьа цхьа а проблема яц. Хьоьга хьакара хӀума дац иза. Иза بالإجماع, единогласно, эцу меттехьа хьоьга цхьа хӀума хоттур долуш дац, хьо бехке вац цигахь. Хьан дог цӀена хилчахьана, ийманах дуьзна хилчахьана, إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان, Къуръан чохь. Нуьцкъаш, шен тӀехь нуьцкъаш ша тӀегӀоттина воцург, цу керстанал дахьа аьлла-кх, керстанал динчо. Цу нуьцкъала цуьнга дайтина дацахь, цуьнан дог ийманах дуьзна далахьа, иза хир вац аьлла, мукрах ву иза. Дага шен карахь хӀума доцург ву иза. Нуьцкъаш цхьа хӀума шега дойтуш, кхечо шега дойтуш ву иза. Иза кӀелхьарвала. Амма шолгӀа хьал хӀун ду? Дуьххьара хьал хьо мукрах волуш дара, хьо вынужденно волуш, хьоьга хоьттуш хӀума ду. ШолгӀа дарура. Острая необходимость ду кху цигахь. Эцу меттехь, например, масал муха даьлла ду? Острая необходимость йолчу меттехь. Эцу меттехь мега я ца мега? Эцу меттехьа Ӏеламнаха разногласие ю, дарурат йолчу мега я ца мега аьлла. Делахьа, цхьаболчара ца мега аьлла, цхьана агӀора, хӀунда аьлча цигахь хӀун ду, шариӀатехьа пхи хӀума ду АллахӀа лардина, Къуръан чохь, суннат чохь, шариӀатан Ӏалашонашех олу цунах, дарурият аль-хамса олу царах. Пхи хӀума лардина АллахӀа динний, стаг ларйинарг хӀун ду АллахӀа Къуръан чохь, суннат чохь. Дерг уггар хьалха дин ду, тӀаккха цуьнан дегӀ ду, нафс, тӀаккха цуьнан, тӀаккха цигахь уже цуьнан сий ду, цуьнан хьекъал ду, юха цуьнан тӀаьхье ю. Иштта хьадахкош пхи хӀума ду. Цара дуьххьара дин ду, хьан дин чу аравоккхуш делахь, хьо мукрах вацахь, хьо вуйну острая нужда йолчу меттехьа, мегаш дац куфр дан. Мукрах АллахӀа Къуръан чохь хьахийнарг икрах бен яц, магийна куфр дан мега, хьо кӀелхьарволуш дерг иза икрах бен яц боху. Цундела хьан острая нужда елахьа, масалан, хӀун хуьлу иза, хьоьга цхьа даьхни хьадоккхуш ду, масалан, цхьаммо. Хьо бехке боцуш. Хьо и хьан доьзална иза, и даьхница хьадаккха кхин яа хӀума яц, хьо къелуш ву. Эцу меттехь вахана, суде вахана, хьайн зулам деш волу стага, цуьнан зулам юхатоха йиш юй хьан, цуьнан заявление делла, кхидерг делла. Эцу меттехь цхьаболу Ӏеламнах ца магадо иза, шолгӀа хьал дара. Цхьана агӀор ца магадо. Цхьаберш деш, магадеш берш бу. ХӀунда аьлча и магадеш болчеран, цара хӀун боху, иза важа мукрах санна цунах тера ву иза боху цара. И дарура цу кӀел йогӀу боху цара, хӀунда аьлча цо, например, шен цхьа стаг цуьнан шадолу даьхни цуьнгара хьадаьккхина, или цхьа важа хьадаьккхина, цо шен бен доьзал а кхаба ма доцуш, мацалла лийр ма ву иза, нанас сагӀа дела дезар ма ду, АллахӀа сий лардина ма ду, важа лардина ма ду аьлла, дуккха далилаш церан а ду. Делахь а чӀогӀа дерг дарурат йолчу хенахьа цига ца вахар. Иза хьуна, хьайн дегӀан, хӀунда аьлча АллахӀа хьо вуьтур вац, ومن يتق الله يجعل له مخرجا, Делах кхоьруш волу стага, цунна АллахӀа, цунна выход лур ю. Юха цунна и дарура бохург ду, и необходимость тайп-тайпана ма ю, кӀезиг хуьлу, чӀогӀа хуьлу, иза хуьлу, тӀаккха и масса агӀор магадича уже гена долу иза, уже масса дарурат, ца дарурат бохуш, ши дарурат маьррига цига дӀалелар ву. Цундела цу судашка цхьана агӀора ца вахар. Хьо цара судить веш валахь, кхидерг деш валахь, проблема яц, амма важа хьолехь хуьлу, хьан даьхни хуьлийла иза, я хьо цхьа вегӀаш стаг тӀаьхьаваьлла хьуна, короче, и дерг хуьлу, и цигахь уже дарурат ю иза. Или цхьа доккха зулам дан стаг тӀаьхьаваьлла хьуна, и дела эцу меттехь цхьа зулам юхатоха, иза дарура, лучше иза ца дича, цига ца вахча дика волу, хӀунда аьлча АллахӀа хьо шех кхоьруш верг цунна выход карор ю. То же самое, хьан даьхни юхадерзо гӀерташ валахь, хьуна некъаш карор бу, ومن يتق الله يجعل له مخرجا аьлла АллахӀа. Хьуна карор ву, цхьа дешна стаг карор мега хьуна, дешна агӀор цхьа йистехь. массо а нах теш болуш. Или дешна стаг вацахь, цхьа кхин волу стаг. Хьукам, шариӀат хьукам, боху, цхьа кхин цхьа волу стаг ву, и хьадерзош, и нахана юкъахь йистйоккхуш. Ша юкъадаьккхина закон лелош вац и, делахь а, Дала пайхамар бохучу агӀора цхьа нахана юкъахь цхьа суд еш, нахана юкъахь нахана вевзаш, цхьа нах хуьлу. Иза выход карийра. Кхин хӀума ца хилча, летар ваха, или хьайн тӀаьхьа нахана летар ваха, закон судить еш вац, просто лата йиш ю-кх хьайн, яха а ваьлла, хьайн дов къасто йиш ю-кх хьайн, хӀума дан йиш ю-кх хьайн. Аца агӀор дина, хӀуъа дина, аца судить ца воьдуча, аца кхераме долу, аца хӀумане, аца цӀе юй, цӀе, цу цӀе йисте ца воьдуча, хьан ларвелча дика хир ду. والله تعالى أعلم وأحكم.